Embody. Iya kan? Kapalo disampo ka lalok tu. Sudah tu suami pulang di musajik, dipacikan tangannyo. Alah salat Isya Da? Alah. Ah, lalok wak lai. Ah, itu ibu-ibu nan ka masuak sarugo. Magiah parfum badan kutiko ka lalok jo suami. Jadi, pandai-pandai ka lalok tu. Lai tadanga di kalian nan ngecek tu? Iko nan mudo-mudo se di muko ko sado. Iya kan? Karano kito ingin rumah tangga ko bahagia sampai jadi kakek nenek. Kalau awak suami isteri saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, itu minantu jo anak sagan jo awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Dari Sago ka Batang Kapeh, jalannyo rancak bajalur duo, basuo kito malam kini taragak lapeh. Kok lah bapisah baiko tagamang pulo. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Iman, Nagari Taratak, Kecamatan Sutera. Yang kita hormati Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Ketua LPM, Ketua Bamus, dan juga saya hormati ibu-ibu ketua julo-julo. Alhamdulillah, sehat walafiat. Yang kita muliakan dan kita hormati, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Juga sangat kita muliakan bapak-bapak dari ulama nagari, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Juga yang kami hormati, Ketua Badan Kontak Majelis Taklim beserta seluruh anggota yang tumpah ruah datang malam ini ke Masjid Nurul Iman. Badan Kontak Majelis Taklim Kecamatan Sutera. Jadi, ambo danga Sutera tu, Surantiah, taratak ko garih gadangnyo se, Ampiang Parak. Sekecamatan tu ibu-ibu datang. Mangko ndak tangguang jamaah nan tagak sajo ndak bisa duduak. Mudah-mudahan ibu nan tagak tu gadang pahalonyo. Amin, ya rabbal alamin. Nan kami hormati bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang parangian, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Baliau dek santiang mamasak, satitiak santan di kuali, masaklah dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapasisianyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu yang manyiapkan nasi, nan manyiapkan lamang, nan manyiapkan gulai lauak, nan manyiapkan randang, ambo makan tadi randang tu jo lamang. Mudah-mudahan ibu-ibu nan mamasak, sampai ibu-ibu dan cucu saya yang sedang KKN di sini memasukkan makanan atau snack ke dalam tempatnya, mudah-mudahan dimasukkan pula ibu-ibu ke dalam surga. Amin, ya rabbal. Kaji kito malam kini kito bagi tigo. Partamo, hikmah Isra Mi'raj. Apo hikmahnyo? Kita diberi alat komunikasi yang ampuh oleh Allah, yaitunya salat lima waktu. Inilah satu-satunya solusi bagi umat Islam mengadukan nasib kepada Allah. Urang Minang mangecek, kok tatumbuak galah ka napa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan. Ada kendala, kata orang sekarang, maka tempat mengadu kita, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kan itu nan kito baco dalam salat, yo, Bu? Ado gak tasasek jalan awak, nyo tuntun lo dek Allah dalam ayat tu, "Ihdinas siratal mustaqim." Ado nan tasasek jalan awak, ado. Ado. Bermacam-macam kita lakukan yang tidak diredai oleh agama. Kembali kita kepada Allah dengan membaca ihdinas siratal mustaqim. Itu semuanya bacaan-bacaan wajib yang kita baca dalam salat. Jadi, sangat rugi dan besar dosonyo kalau urang Islam ndak salat. Bu, buliah ambo batanyo ciek? Di Kecamatan Sutera ko ado ndak urang baagamo Buddha? Baagamo Kristen? Baagamo Hindu? Urang Islam nan tak salat ado ndak? Iko nan jadi masalah. Iya kan? Ini yang masalah. Orang mengaku Islam, tapi tidak salat. Ya kan? Sadangkan salat tu dijapuik dek Nabi ka ateh langik. "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa." Sungguh Nabi Muhammad itu melihat bantuak Jibril nan asli di Sidratil Muntaha. Di sampiang Sidratil Muntaha tu, Jannatul Ma'wa, talatak sarugo. Jadi, tarimo salat di ateh langik, di Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha tu di baliaknyo batetangga jo sarugo. A, fungsi salat a? As-salatu miftahul jannah. Salat tu anak kunci sarugo. Jadi, sia urang Islam nan sampai kini alun salat, ndak bisa nyo masuak sarugo, karano anak kuncinyo ndak ado dinyo. Dan sarugo tu badakek lataknyo jo tampek Nabi manarimo salat. Ibu, ado syahadat rukun Islam, kan? Ado salat, ado zakat, ado haji, ado puaso. Nan ampek tu, titiak bak ujan, enggok bak langau. Nyo bao dek malaikat Jibril ka Nabi. Nan ampek rukun tu, hanya satu yang tidak dibawa Jibril, tapi Nabi yang berhadap-hadapan dengan Allah. Ketika Nabi telah berhadapan dengan Allah itu, itu ndak bisa kito bayangan jo pancaliakan mato tu doh, Pak. Baa Nabi berhadapan dengan Allah itu. Nabi itu sangat senang, terpesona, terkesima. Apa? "Linuriyahu min ayatina." Karano Nabi itu menonton sebahagian kebesaran Allah. Sebahagian barupa. Seluruh kebesaran Allah tu di ma kito liek nanti, indak Nabi se dapek lah doh, Pak, awak dapek jo. Kalau apak lai masuak sarugo, baru bisa melihat nikmat Allah keseluruhnya. Nan paliang tinggi nikmat Allah kito liek di sarugo tu, bisa mancaliak wajah Allah. Ya kan? Tapi ndak bisa dicuritoan. Misalnyo basobok apak jo ambo nanti, Ustaz Ristawardi, alah mancaliak wajah Allah, alah, Pak. Apak, Pak, alah. Tapi ndak bisa dicuritoan. Ya kan? Itu nikmat yang paling besar. Jadi Nabi Isra Mi'raj tu lah sampai ka langik nan katujuah, lah talatak baliau manarimo salat tu dakek sarugo, tapi kecek Allah, itu sebahagian nikmat Allah baru. Ya kan? Apo lai di dunia ko? Di dunia ko awak lah banyak bapak-bapak kagum jo urang kayo. Ya kan? Kadang-kadang manjilek ka urang kayo tu, maangkek talua. Ya kan? Padahal itu tidak seberapa. Ada ndak orang yang paling kaya bangkrut? Ado. Ndak di Pasisia doh. Di ma? Di Mesir, namonyo Karun. Nah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu nan baladang sawit. Nan baladang sawit ko kan nan barek kamari kan? Ha. Ambo lah sampai ka Muaro Sakai, ka Sari Baganti, Indopuro, Airpura, Basa Ampek Balai, Lunang, Silaut. Tu kan pesisir tu. Iya kan? Aba mangko tantu dek ustaz nagari tu, ambo lah diundang ka sinan. Mungkin urang pasisia nan tingga di Siguntua, iya kan? Alun ado pai ka Lunang lai. Karano pitih ndak ado se oto. Ha, ni, urang pasisia nyo tu, ah. Samo jo di kampuang ambo tu nyo, Pak. Ado urang ka Bukiktinggi tu, ah, sakali satahun. Yo, pitih ndak ado. Manga tu, mancaliak pacu kudo, bajalan lo dari baso tu. Sudah salat subuah bajalan, nyo bungkuih nasi bakabek di pinggang. Ah, itu sambanyo lado goreang sajo. Tu bauwok taruang Japang, namonyo Japan. Rupo Japan tu baso Japang, Japang tu kan Japan. Ah, tapi di urang awak disambuang taruang Japang. Jadi taruang Japang tu Japan. Ya Allah, begitu banyaknya orang pesisir selatan ini, khususnya Kecamatan Sutera, ya Allah, mendatangi tausiah malam ini. Saya mohon kepada Engkau, ya Allah, masukkanlah jamaah ini beserta saya ke dalam sorga, ya Allah. Bu, lai lanteh angan ibu masuak narako? Kalau lai, kurang aja yo lah. Ya kan? Tapi kalau takuik masuak narako, partamo dirikan salat. Kalau sampai harato, bayarkan zakat. Kalau ado nan balabiah ditabuangkan, pai haji. Kok sulik haji, pai umrah. Apo gunonyo umrah tu, Ustaz? Ah, tu itu. Kan ndak lansai utang awak manjadi haji. Saindak-indaknyo baramal saleh sambia mampapanjang umua. Pak, Bu, kalau kito lah pai ka Makkah, Pak, walaupun awak mati baliak di sinan, tu umua awak lah panjang. Baa mangko baitu, Pak Ustaz? Kato Rasulullah, sia nan dapek salat di Masjidil Haram sakali, samo jo 100.000 kali di musajik awak ko. Kalau 100.000 kali awak sambayang di musajik awak ko, Pak, bara taun mangko sudah tu. Sakali awak salat sinan, samo jo 100.000 kali salat siko. Bara awak di Makkah tu kalau umrah 12 hari, 5 hari. Ah, kali limo waktu, tambah jo salat sunat. Ah, tu 5 hari lo di Madinah. Di Madinah, satu kali salat sama dengan 1.000 kali salat di masjid awak. Jadi, kalau lah pai umrah, itu dengan sendirinya umua kito lah batambah panjang. Karena ibadah satu kali salat sama nilainya dengan 100.000 kali. Saya doakan sekali lagi, ya Allah, berilah rezeki orang Kecamatan Sutera ini, ya Allah, agar dapat umrah ke Tanah Suci Mekah. Amin. Ya Rabb. Akan nan elok-elok se doa ambo tu ah. Ambo doa lo ciek lai, lai amuah maaminan. Karano padusi kini, ya Allah, lah satu bandiang lapan. Kalau ado suami ibu-ibu ko nan mintak babini ciek lai, ya Allah, izinkanlah dek bininyo. Amin. Baa mangko ndak baaminan? Bu, kini padusi jo laki-laki lah babandiang satu bandiang lapan. Tadi ambo bacurito jo baliau ko. Ambo kan kama-kama diundang mangaji, Bu, ka sekolah diundang jo. Ambo tanyo jo kepala sekolah, ma nan banyak padusi guru jo laki-laki? Banyak padusi, Ustaz. Laki-laki 40 nyo, padusi 400 je. Ambo pareso, ambo guru manasik, Bu. Guru manasik haji, guru manasik umrah. Ambo etong jamaah di KBIH kami tu, itu laki-laki saparampek padusinyo. Nah, padusi tigo parampek, laki-laki saparampek. Kalau ndak buliah di ibu, laki ibu babini ciek lai, kama dicarian lakinyo nan tujuah lai? Ya Allah, lunakanlah ati ibu-ibu ko, malapeh lakinyo babini ciek lai, ya Allah. Amin. Indak ado. Pak! Ndak amuah ibu ko doh, Pak. Saba sajo awak yo. Nanti di akhirat, di dalam sarugo, apak diagiah bidodari 11. Ah, ibu masuak sarugo lo 12. Kito taruihan yo. Karena salat itu amalan utama, haji lah pai ibu tu, ah. Baisuak dapek lo ibu nomor baliak. Ibu niaik nan untuak urang tuo, karano nyo alun haji, buliah. Malam kini, alah jalan kotak di ibu-ibu tadi? Kotak infak? Alah? Ambo nak nampak tadi, nak nampak ka muko siko tu tadi. Alah, Bu, lah jalan kotak infak? Sabanyak ko jamaah, Pak, ah. Iya kan? Ah, itu kalau nyo bainfak sadonyo, itu banyak dapek pitih. Bu, a bedanyo infak jo sadakah? Ambo jo nan naiak tadi, ibu lah basadakah. Iya kan? Karano ibu galak. Galak tu, tapi kalau kotak tadi, jan galak se ka kotak tu, ndak baisinyo. Lalu kotak tu di muko awak, eh. Ah, ndak baisi. Jadi, kito isi kotak tu. Itu realisasi dari taatnya kita salat, ketaatan salat itu dia mau menginfakkan sebahagian hartanya. Kalau ambo caliak ibu-ibu ko, Pak, paliang banyak bainfak dari awak. Baitu, baitu nyo karuak tu, ah, nyo agiah sajo. Kalau laki-laki, Pak, lah takaruak 50 ribu tu, ah, nyo resek sakali lai. Kalau 50 ribu ko den infak lah, ah, bali rokok beko. Takana rokok dek nyo. Jadi, di celengan kami, di musajik kami, Bu, musajik tampek tingga ambo, kan dibukak sakali ari Jumaik tu. Tatap banyak infak tu di jamaah ibu-ibu. Ah, mudah-mudahan siko pulo. Infak adalah pemancing rezeki. Ibu jan khawatir, infak tu pamanciang razaki nan disadiokan Allah. Ado salapan sumber rezeki tu. Partamo, rezeki yang telah ditetapkan oleh Allah di Lauhul Mahfuz. Bukan kita saja. Apa yang melata di muka bumi ini dijamin rezekinya oleh Allah. Allah mengetahui di ma makhluk tu tingga dan apo rasaki untuak inyo. Nah, jadi pambukak rasaki nan kaduo, nan katigo harus menikah. Iya kan? Ambo sajak menikah sampai kini, Bu, walaupun kami jo Pak Basir ko pagawai randah, ndak ado nyo putuihan dek Allah balanjo tu. Ndak ado doh. Jadi menikah tu membuka, jan khawatir, Allah bajanji tu. Sudah tu alai, baco beko surek Nuh ayat 10 sampai 12. Pambukak rasaki nan katigo, minta ampun setiap saat kepada Allah. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Sudah tu disempurnakan. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Itu pembuka rezeki. Iya kan? Ah, jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, penting kito barumah tanggo. Ambo caliak ibu-ibu ko banyak nan sagadang anak ambo. Nan gaek iyolah ado juo. Kalau nan sagadang anak ambo tu umua 50 tahun ka bawah. Ya kan? Saya berharap, ya kan, rumah tangga yang didoakan dahulu tu, kutiko awak nikah kan imbau urang mandoa dek urang gaek awak. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Apo doa urang gaek awak? "Ya Allah, setelah anak saya, saya nikahkan, mudah-mudahan nyo jo suaminyo, ya Allah, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, sampai ka sarugo inyo bahagia juo, ya Allah." Iduik alah nyo di rumah tanggonyo sarupo Nabi Adam jo Siti Hawa, ya Allah. Sampailah anaknyo 41, ya Allah. Jadi anak Nabi Adam jo Siti Hawa bara? 41. Lai ado KB-nyo? Indak. Apokoh baranti anak Nabi Adam nan banyak tu makan? Tidak, sadonyo jadi urang. Iya kan? Urang tuo ambo karajo batani, anaknyo sambilan. Ha, iya kan? Jadi urang kini banyak khawatir. Nah, supayo rumah tanggo tu aman sampai jadi kakek nenek seperti Nabi Ibrahim dan Sarah, seperti Nabi Muhammad dan Khadijah, seperti, ha, ado ciek nan ganjia, Bu. Firaun kafir atau Islam? Kafir. Malah dosanya mengatakan dirinya Tuhan. Ya kan? Tapi bininyo taat. Sia namo bininyo? Siti Asiah. Organisasi a mamakai itu kini? Muhammadiyah. Jadi, Fir'aun itu orangnya kafir, tapi istrinya taat. Bu, buliah ambo kecekan, Ibu Aisyah ko ibu tiru deh. Inyo kalau ka mamasak, nyo tanyo lakinyo dulu, walaupun kafir lakinyo tu. "Da Fir, a ka dibuek samba ari kini, Da Fir?" Kalau dipindahan ka bahaso pasisia, "A pakan nasi nan katuju kini, Cu?" Ya kan? Siko kan pakan nasi namonyo. Ha. Jadi Fir tu ndak Firdaus doh, Firaun. Ya kan? Ah, jadi ibu-ibu baitu pulo, kalau ka mamasak pagi, jan sembarang mamasak sajo. Nan ka lamak tu ndak nan maha doh. Tadi kami makan di rumah ibu tu, itu ado ikan baru-baru. Ambo yakin kalau di pasisia ndak maha na ikan tu. Tapi dagiangnyo manih karano baru dapek. Iya kan? Ah, itu. Jadi nan ka lamak tu ndak nan maha doh. Abih itu, kalau ka suami. Sudah tu, ado ndak ibu-ibu nan kamari tadi ko nan pakai parfum? Ndak bapak den tanyo, nyo ibu. Ado ndak ibu kamari tadi pakai parfum? Ya kan? Bu, lai amuah maubah. Ibu-ibu ka pai baralek, ka pai ka musajik ko, sakadar mailangan baun katiak sajolah. Itu kini namonyo Rexona, ado Nivea. Iya kan? Jan pakai parfum. Ibu-ibu tu ndak disunahkan pai baralek, pai ka masajik parfum. Kalau laki-laki, iyo. Kenapa? Tubuh ibu itu semuanya aurat. Ah, ditambah lo jo nan harum. Ah, baitu kecek laki-laki kalau basobok jo ibu. Atu jakunnyo turun naiak. Iya kan? Jadi, pabilo kami pakai parfum, Ustaz? Sudah sumbayang Isya. Pakai baju daster nan inggo lutuik. Kemudian nan indak balangan, nampak katiak. Sudah tu disemprot badan jo parfum, diagiah hand body. Iya kan? Kapalo disampo ka lalok tu. Sudah tu suami pulang di musajik, dipacikan tangannyo. "Alah salat Isya, Da?" "Alah." "Ah, lalok wak lai." Ah, itu ibu-ibu nan ka masuak sarugo, maagiah parfum badan kutiko ka lalok jo suami. Baa mangko banyak suami babini kini ciek lai, ibu-ibu ka lalok ndak mandi. Ari angek di pasisia ko, katiak baun kambiang, muncuang baun jariang, iya kan? Paluah di pungguang asam. Iya kan? Awak lalok se. Jadi pandai-pandai ka lalok tu. Lai tadanga di kalian nan ngecek tu? Iko nan mudo-mudo se di muko ko sado. Iya kan? Karano kito ingin rumah tangga ko bahagia sampai jadi kakek nenek. Kalau awak suami istri, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, itu minantu jo anak sagan jo awak. Tapi kalau awak nan mintuo, nan bacakak taruih se, jo istri awak, jo bini awak, jo suami awak, itu minantu ndak sagan jo awak. Baa lo ayah ko, bacakak jo lai lah gaek. Iya kan? Jadi aman-aman sajo. Lai buliah kami pisah, Ustaz? Kalau indak persoalannyo nan barek, jan pisah. Tapi kalau istri apak basilengkuh, ha, iya kan? Nyo cari lo laki-laki lain ciek lai. Tatangkok, ado saksi ampek, atau apak tingga lah, ndak baa. Iya kan? Itu pandia awak lai kalau diuni jo bini situ. Lai tadanga dek apak tu. Tapi ado lo urang ko nan paliang saba, Pak. Ndak baa doh, Ustaz. Nyo kalau indak usak dah je. Ha, ini apa? Iko urang lah tamakan cirik barandang. Ya, ha, tu nyo. Iya kan? Bu! Ambo doaan ibu bahagia, jan dibuek parangai ndak. Ambo batanyo ciek lai buliah? Ibu pernah ndak maliek puyuah? Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Ha, tu lai, tu nan lah manyimak di YouTube tu mah. Jadi jari puyuah tu tigonyo. Baa mangko sampai tigo? Karano nyo ndak dapek kasih sayang di induaknyo. Jadi ibu-ibu ko jan ditiru induak puyuah. Baa induak puyuah tu, Buya? Kalau lah sudah nyo batalua, nyo tabang sajo lai. Ndak nyo arami taluanyo. Jadi nan jantan maraso batangguang jawab, "Ya Allah, walaupun bini ambo ndak amuah maaram, bialah ambo manggantian, ya Allah, agiah ambo kesehatan." Nyo arami talua ko dek puyuah jantan, sambia maaram nyo imbau jo bininyo. Ibo wak mandanga puyuah jantan maimbau bini ko, Pak. Siang malam tu. Lai pulang bininyo? Indak. Sampai talua manateh. Lah baraja lo anak ko tagak tabang. Nyo tanyo, "Pak, awak caliak buruang balam ado mamanyo, Pak. Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah nak, ama ilang ndak tantu rimbo. Mati ndak tantu kubuanyo. Kama ka apa cari? Saba sajo nak, apa kan lai." Ndak ibo-ibo mandanga ratok apak puyuah tu? Mandayu-dayu nyo maratok. Jadi jan ditiru parangai induak puyuah ndak. Taniayo anak awak. Kini ado pertanyaan. Kama induak puyuah tu, Buya? Mancari laki lo ciek lai iyo gata. Ya kan? Lah dapek laki nan baru tu ko, lah batalua nyo pai lo lai. Acu itu se parangai puyuah ko, Pak. Jadi apak kalau ka parak, ka ladang, basuo dek apak puyuah batino ko, dabiah se lah. Nyo gilo balaki panjang. Baa mambedanyo, Ustaz? Nyo samo gadang. Puyuah jantan sagadang tu jo badannyo puyuah batino. Bedanyo di bunyi. Puyuah jantan tadi bunyinyo, mm, mm. Jan apak bunuah itu, tu nyo sadang maram tu. Nan nyo arami talua bininyo. Urang kan ado jo itu, bininyo bakarajo, nyo sanang-sanang di rumah. Ah, tu nan apak puyuah tu. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, ciri-cirinyo puyuah batino tu bininyo, kan ambo kecekan. Matonyo nyo kerdipkan, bunyinyo saketek sajo. Jadi asa nampak puyuah jantan di puyuah batino ko. Ciu. Ciu. Ah, kalau nampak dek apak puyuah cu itu, dabiah se lah. Tu puyuah batino, iyo genit, balaki panjang lah. Jan ibu tiru itu ndak. Bu, itu untuak ibu, untuak apak lai buliah. Pak, di Sutera ko lai ado ayam jago atau ayam jantan? Nampak dek Apak ndak ayam jantan ko manggareseh ayam batino? Lai. Walaupun nyo alun makan, tapi nampak ayam batino nan bakilek bulu. Nyo imbau tu. Jo makanan nyo umpan. Ko, ka, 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 ko, ka, ko, ka, ko, ka. Ayam jantan ko kan iyo gagah. Susuahnyo panjang, ranggahnyo sirah, bulunyo labek, ikua malaua panjang. Hanyo bae bakukuak, tagaduah ayam batino tu. Ku, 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 u, u. Ayam batino ko dek lah talanjur kanai ati, bakambang lo sayok. Indak malapor ge ka Pak KUA do, ah, lansuang se babaua jo ayam jantan ko. Dek acok batamu, batalua. Lai sayang laki tu ka awak, lai. Malakik maram. Kalau lah maram ayam batino, Pak, bia di Pasisia, bia di Pakumbuah, bia di Bukiktinggi, samo se parangainyo. Ndak ado nyo caliak-caliak lai tu, Pak. Jan lai ka nyo agiah makan, nyo caliak se bininyo tu, ndak ado. Bab itu, ayam kalau lah maram, badan lah kuruih. Amo banyak, bulu tangga, baun amih. Ndak katuju dek ayam jantan ko lai. Sampai manateh talua. 20 ikua anaknyo jadi ayam sadonyo. Basobok di simpang, namonyo nan di Tarusan tu. Mandeh. Tibo basobok lakinyo ko di gerbang Mandeh tu. Da, lah lamo na Uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam ka Uda doh, Da. Anak Uda manateh kasadonyo 20. Nan jantan samo gantengnyo jo Uda. Pulanglah Uda baliak yo, Da. Kito carian anak ko baduo, cek. Lai amuah ayam jantan ko? Indak. Nyo bae pantun rabab Pasisia. Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jantan manjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai, cek. Iyo, kurang aja. Apak-apak jan jadi apak ayam tu, lai tadanga apak tu. Kan? Taniayo anak awak dinyo. Ah, jadi pernikahan itu agar bahagia apa? Orangnya mendirikan salat. Ambo di kantua, Bu, 19 tahun maurus karyawan. Kalau ka babini, disidang di kantua ambo. Nan bamasalah, disalasaikan di kantua ambo. Saya lihat, pasangan yang bermasalah suami istri itu, sampai saya tanya di pengadilan agama, memang itu yang terjadi. Kalau indak istri nan tak salat, ko indak suami. Dipastikan suami yang tidak salat, rumah tangganya tidak akan aman. Istri yang tidak salat pasti tidak patuh kepada suami, rumah tangganya akan tidak aman. Untuk itu, ibu-ibu, jan disio-siokan salat. Nah, itu, Pak. Mudah-mudahan rumah tangga kita aman. Sudah tu, sesudah Sa'ban ko, bulan lai. Ramadan. Allahumma barik lana fi Sa'ban wa ballighna fi Ramadan. Lai baniaik ibu-ibu, bapak-bapak puaso Ramadan? Lai gadang ati ka manyambuik Ramadan? Dibukaan dek Allah pintu sarugo ciek lai. Pintu sarugo tu salapan, Bu. Masuaklah di ma nan katuju. Ah, itu nan ambo baco salat magrib ayat tadi. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Diarahkan berbondong-bondong orang takwa itu ke dalam surga. Orang takwa itu di antaranya siapa? Orang yang mendirikan salat. Siapa lagi? Orang yang puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ustaz, salat, puaso, basidakah, bainfak, Iduik kami payah, Ustaz. Jadi, wakatu ko untuak mancari, se ndak ado untuak salat, ndak ado untuak bainfak. Bu, sapadiah-padiah iduik awak, alun sapadiah iduik paku lai. Paku tu nyo saba se, Bu. Ambo diundang dulu dek Pak Nasrul Abid. Eh, indak, alun Pak Nasrul Abid lai. Sia sabalun tu? Sudah tu liau jadi anggota DPR, salah lupo. Ah, ya. Jadi ado dulu pesisir selatan ko untuak pai haji, ambo diundang mangaji dek Pak Bupati tu malapeh jamaah ka pai haji. Itu nan berkesan na di ambo, gulai paku dikariangan bantuak randang nyo lai bacampua jo lokan. Iyo urang pesisir nan pandai mambuek tu? Iyo. Ha. Aba paku tu. Adopun paku atau pakih tamasuak banso suku rumpuik, sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangekan, lah masiak mangkonyo sero. Atu urang pasisia nan pandai bana. Tapi saketek nan maibo, manuruik pitua angku dokter jo ibu bidan, paku indak manganduang gizi, sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi apak kalau lah asam urat, ya kan, rematik, saraf terjepit, jan dilantaknyo gulai paku. Lantak tu ndak kasa gitu doh, Pak. Itu dari bahaso Inggris, lunch. Hanyo tambah di urang pasisia jo tak. Ha, lantaknyo lai. Asalnyo dari bahaso Inggris. Tapi ado nan ka ditiru, walaupun paku tu ndak bagizi, ado nan ka ditiru, kesabarannya dalam hidup. Iya kan? Bagaimana bahaso Piamannyo? Struggle for life. Tu bahaso Piaman. Yakin, gigiah, picayo diri. Kalau kacang ramang, kacang tanah, kacang boncih, kacang panjang, nyo subur di ma? Di tanah hitam. Bagiah lo pupuak, bagiah lo racun. Tapi kalau paku, Pak, indak mamiliah tampek tumbuah. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka namuah di atok rumah bagonjong ijuak, paku kan tatap iduik mewah. Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigiah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu, dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyo kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua, pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Alah sapadiah tu iduik awak? Ah. Cubo ibu ulang baliak nan ambo baco sajak tadi tu. Paku tu se. Ndak bisa doh. Ah, cuma tiru salah paku tu. Bagaimanapun kita harus struggle for life. Bahaso Al-Qurannyo sabar. Orang sabar itulah karakternya yang akan dibentuk oleh puasa Ramadan. Karena Nabi mengatakan, "As-saum nisfus sabru." Puasa adalah separuh dari kesabaran. Ambo doakan ibu-ibu jo apak-apak sehat sajo sampai awak di bulan Ramadan. Sabalun kito puaso, bamaaf-maafanlah kito sabalun makan sahur. Nan jauah hubuangi jo WA, nan dakek batunai muluik. Suami istri walaupun salapiak sakatiduran, kito bamaaf-maafan juo. Dah salamo satahun ko, iyo kan? Ko ado ambo bakasalahan, Da, maafkan ambo. Dia mau apak maafan istri. Ha, ibu baitu lo. Diak, kutiko ambo dinas dulu, ambo acok ka lua nagari, tapi ambo ndak ado basalingkuh doh, cuma ambo babini di Bingkulu ciek. Maafkan se ambo yo, Diak. Dia mau ibu maafkan. Abah ibu ka puaso tu mandandam. Nah, jadi maafan se lah. Iya kan? Balanjo kan ndak tagaduah doh. Ha, maafan se suami tu. Lah, tarakhir ustaz. Pak, karano bisuak kan ndak bisa ibu-ibu mangicok gulai doh. Ya kan? Untuak bulan puaso, misalnyo asin gulai tu apak babuko. Jan dibukak rasio ibu ko. Sayanginyo, malu awak. Kalau asin taraso gulai, ba ustaz, siram sajo aia angek kuahnyo tu. Ba mangko disiram, Da, kecek ibu, buliah nak banyak kuahnyo saketek. Padohal gulai tu asin. Ah, bini awak ndak malu doh. Lai tadanga dek apak tu. Jan dibukak rasionyo. Kalau samba asin, siram sajo aia angek. Mangko batambah kuahnyo, kurang asin. Jadi, pemaaf banyak paidah, pamberilah gadang pahalo. Maka kita saling memaafkan, mudah-mudahan dapek pahalo. Ah, itulah kaji kito malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak. Ambo tadi batarimo kasih ka Pak Pangurus, sasudah Pak Camat mamparkenalkan diri, ambo lansuang diminta. Mudah-mudahan karajo samo ibu di Sutera ko, kito basamo-basamo bakarajo jo Pak Camat, mudah-mudahan Kecamatan Sutera batambah maju. Bapantun ambo ciek dih. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo kami ka kalua. Lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kami bakirok lu yo. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.